Pa gdje ste ljudi? Dobro došli u novu epizodu. Stvar Bog, prije sat vremena sam snimao, opet snimao, koji smijako. A moram malo nadoknaditi ove imam godine boja, koliko nismo snimali. Ajmo malo, opet, brala. Sad ćemo mora biti zauvijek ir, brala. Moramo naguriti. Neko no, subscribe-ajte se na kanal, neko no, kako ne? Nek ono crveno postane sivo, nek ono, onaj like nek postane plav, a ne sivo. Može. Ajde. A ne, solo. Ću moram onda iskupiti kutije, mora biti otvarati kutije. To je buraz, hoće me ubiti, tačno. Samo se pretplate, ljudi, bit će nagrade, bit će svačega, burazer, oha, mačko, oja, pić mala. Furi Emirna. Oha, vi što skida bukte. Opa, vidi ovoga mačka. Ok, dobra, buraz. Ne, utkom je jebo sestru, jebo Nanu. Jebem ti Nanu, šta si utekao? Come on, baby. Jebote otac! Slabo, burazeri, slabo, znači slabo. Koliko snimam, tamo je gej buraz, ali gledaj sam malo za završ, koji smo. Ajmo ljudi, nek 100 lajkova, znači za početak ove, oj, mačko, znači mačko. Oj, samo malo lik noka. Uj, jesam ga noku. Svaka men čast. Ajmo, samo hrab, čekaj, buraz, moram ići u sobu, jer ne mogu. Tako, vidi Leona, brate, vidi, ovdje ovu kutiju dok se on bio dole. Vidi Leona, kuruze. Što dođe džesko. Ja ovdje uzeti buraz. Meni kunac za nju. Oj, nije još sad majku kutije. Vidla me, buraz, vidla me. Škaj nokam odavde, sam da uđi baš. Aj, dođi, mater ti nokam, ajmo na ovdje ja ovdje. Ne, brate, nemoj, moli, mačko, to, brate, gori masanca. Ovaj video će biti, gledaj, Bulića, Bule, pa gdje si, mačko moja, bula, kreši budalu, nema niko oči. Ajmo još puša 20 trofeja kraj, da mu je barem, pa ne mora biti barem 20 trofeja, moramo još jedan, kratki su video, buraz, ne mogu dugo, slab mi net, slavnim buraz, otišao sam u šumu, Snimat ćemo prank. Napišite mi u komentari da prank snimam za porodicu, znači oca, ali za mater. Ali ćemo za oboje. Pišite mi u komentari. Aha, baš, gledaj, oj, mačko, jesam ga noko. Opa, hilaj se danas, slobodno danas.
Oj, koji nog, buraze. Oj, mačku, Allahu te sahrani. Duž vam. Ne znam ga previše jer nije mi dobro. Evo, vidi ovoga buraz, to je vidi. Tu malo mu skinam polako. Aj, vidio me Karl, buraz. Aj, bjež, mačko, bježi od koze, bježi, Bog je ne ubio. Ajmo još. Ok, to je to što se tiče ovoga videa, nadam se da ste uživali, samo pobjede burazaš. Pretplatite se na kanal, dajte taj like. I nastavlji mora biti video, bit će prank na oca, ali pišite u komentari. Ajde, čao!